Halo guys, kali ini aku mau berbagi tips atau tutorial yang ada di TikTok ya. Caranya gimana? Oke, kita masuk ke tutorialnya. Yang pertama, supaya teman-teman percaya ya, ini HP yang aku pakai ini HP Redmi Note 10 Pro, Note 10 Pro. Kita lihat di sini. Nah, nih, aku pakai HP Redmi Note 10 Pro Xiaomi. Ini bukan HP iPhone ya teman-teman, ini HP Redmi Note 10 Pro. Buka. Nah, kemudian teman-teman pencet yang icon profil. Nah, di sini langkah pertamanya itu teman-teman klik titik 3 pojok kanan ya, kanan atas ini. Kemudian ada 3 alat kreator, kode QR, pengaturan dan privasi. Teman-teman klik pengaturan dan privasi. Yang pertama teman-teman klik akun dulu. Nah, ini sudah saya rubah ya. Alihkan ke akun bisnis dan alihkan ke akun pribadi. Biasanya yang barisan ketiga ini alihkan ke akun bisnis atau alihkan ke akun pribadi. Nah, kalau di HP teman-teman alihkan ke akun pribadi, teman-teman pencet dulu itunya, alihkan ke akun pribadi sampai TikTok teman-teman itu TikTok pribadi bukan TikTok bisnis gitu. Nah, kalau sudah selesai, teman-teman kembali. Nah, yang kedua itu teman-teman ini laporkan masalah. Pencet laporkan masalah. Nah, karena di HP Android ya, udah beberapa HP aku cek emang nggak ada fitur ini sound wulannya. Jadi caranya tuh aku laporkan masalah. Di bagian bawah ini topik kan ada pilihannya tuh teman-teman, klik yang nomor 3-nya feed, pencarian dan berbagi, dan yang nomor 4-nya teman-teman klik video dan suara. Nah, di sini mempercantik filter, efek dan template. Nah, di sini teman-teman pencet perangkat Anda tidak mendukung efek ini. Nah, di sini kan ada tuh, jika Anda menerima pemberitahuan ini artinya efek tersebut tidak kompatibel perangkat Anda, seperti coba gunakan efek lain atau TikTok di perangkat lain katanya. Terus teman-teman pilih tidak. Nah, perlu bantuan lainnya. Nah, di sini teman-teman tinggal ketik aja, halo admin TikTok, kenapa ya TikTok saya tidak ada fitur wulannya? Minta dong hadirkan fitur efek bulannya di HP saya atau di TikTok saya. Nah, nanti tinggal teman-teman pencet, kalau sudah diketik tinggal pencet kirim. Nah, contohnya saya udah bikin ya 4 hari yang lalu seperti itu. Nih, ini 4 hari yang lalu saya bikin. Ini 4 hari yang lalu saya bikin. Nah, saya bikin tanggal 20 Desember jam 3:30 subuh lah. Terus saya bilang, halo Min, saya mau efek suara wulan tapi tidak ada. Tolong dong Min, kasih efek suara wulan di TikTok saya. Terus Min menjawab, terima kasih atas pembelian Anda. Kami akan menghubungi Anda jika info lebih lanjut diperlukan katanya. Ya, saya tunggu kan. Udah 4 hari
Dari tanggal 20 sekarang udah tanggal 24, ya kan? Nah, udah tanggal 24. Terus saya iseng-iseng coba aja buka gitu. Saya coba buka, terus saya coba cari ininya ya, video. Sebentar, kita cari videonya dulu. Video apa ya? Bentar. Nah, ini video saya aja deh. Nah, aku pencet ininya, shotnya. Nah, udah ada nih fitur bulannya. Ada licik, ada tupai. Nah, udah ada fitur bulannya. Ini masih sama, masih HP yang sama ya teman-teman. Nih, nggak berubah, bukan HP iPhone, masih Android. Nah, jadi gitu ya kira-kira ya teman-teman.